Yow, xa-m faze vídeo antes luz bai, nu bai, hee! Bom dia pessoal, bom dia, gentis di Elettra dja mostra cara, nu ben odja ki desculpa ki es da. O Conselho da Administração da Eletra reconheceu hoje os atrasos na reposição de estabilidade no fortalecimento de energia elétrica. Luís Teixeira, inclusive, pediu desculpas aos consumidores e garantiu que a situação está a ser trabalhada para que o serviço volte já na próxima semana. O verão com altas temperaturas tem levado muitas famílias a recorrerem intensamente a ventilador e ar condicionado. Luís Teixeira assumiu falhas e pediu desculpas aos consumidores pelos transtornos Isso não vai ser bom, hã? Credo! Yow, nu ben odja es vídeo, xa-m ka papia txeu. causados. Reconhecer esse atraso e pedir desculpas aqui à população de Santiago e por os últimos constrangimentos. Dizer também que estamos a viver um contexto, um contexto particularmente difícil, um momento de verão, pico de consumo, chuvas, portanto a questão da logística também, há muita demanda, temos aqui vários imigrantes, o consumo aumenta. Uou! Man, modi ki bu ta konsigi poi kulpa na povu? Oh, aqui há muitos imigrantes, há muito consumo, há um pico de isso e de pico de consumo. Ei, é ka país de desenvolvimento médio alto? Arka ku konsekuensia. Ka nhos da kes tipu di diskulpa li, nhos ta transfiri kulpa pa pesoas. Oé, djo pidi diskulpa, o seja, bu asumi ma kulpa sta na bo. I au mesmu tenpu ki bu asumi ma kulpa sta na nhos, nhos pasa-l pa otus algen. Xanoia, man. Diskulpa-m, o N ka sa ben ser elokuenti nes react. Nu sa ta ben fla, nhos dexa paranoia ku rostu di algen. Ago nu bai. Juntar essa questão das chuvas, temos muitos disparos na. Man, sempre nu tem txuba des ki letra bem. Eletricidade devia ser mo voos di avion, sempre ki da algum problema ta certificado ma kel tipo di problema la ka ta bem traze mas otus problemas. Sempre txobi man, sempre txobi, kal ke desculpa, sempre faze calor na Cabo Verde, kal ke desculpa, sempre recorredo a ventoinhas e ventiladores whatever, AC, whatever, kal ke desculpa, nu bai. Na rede e nas. Não, mas esforço agora, esforço agora por dar um desculpa fixe pa mori. Ti inda bu sta só ku couro li sim. Próximo, na próxima semana contamos ter o grupo operacional. O PCA explicou o porquê desses problemas recorrentes. Portanto, tivemos uma, uma avaria no Caterpillar 3 de Palmarejo. Estamos a falar de, um, de uma avaria muito, muito complexa, muito difícil, sem entrar em detalhes operacionais. Favor, entra go, entra go, pamodi bu sta só na, só na disculpas ki era bom si bu entraba, pelo menos bu ta bai na, ma talvez é ka ten conhecimento di kes kuza la, el é só um membro di conselho administrativo tambe, nu ten ki entendel. Estamos a falar de cilindros, peças móveis do motor. Quando tem esse tipo de avaria, temos que desmontar, verificar os cilindros. E nós tivemos avaria no cilindro 5, lado A e lado B. Contudo, a equipa agora tem que ir um bocadinho mais ao fundo da questão, verificar eventuais danos nos outros cilindros. O administrador apelou ainda à população para que colaborem com medidas sempre que possível para evitar esses tipos de constrangimentos. Que também faço aqui um apelo. Opa! E gosi ki el ta transfiri kulpa. Talvês nu ka debe liga ventilador i AC i tal, ô ben fla ma algen sta ta furta lus, ô ben fla ma ma ya, ma é nos ki sta ten stadu ta faze ligasons di porkaria. Nu bai. Para que as pessoas tenham noção que nós, sim, não estamos a conseguir, estamos com um déficit de 6 megawatts, mas se não existisse o fenómeno de furto e fraude, neste momento, factual, nós não tínhamos déficit. Bom, em primeiro lugar, ora ki es sa ta fla si, es ta fla, pessoal, ka nhos furta luz pamodi nu nu ta tene kel déficit di 6 megawatts e tal e rrr ta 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 ta. Nu ta bai dentu di Palmareju, nu ta bai dentu di Prainha, Nu ta subi txada, N sa ta fla-u, sô na árias di riku bu ta atxa lus furtadu ki ten un konsumu maior ki un bairu interu. Bu ta bai na otéis grandis, bu ta atxa konsumu di eletrisidadi ki ten na un otel maior ki bairu interu, un bairu interu. Nton, kel é ka só prubléma di getu. Ok, pesoal, ami, ami partikularmenti, ami é kóntra furta lus pa nha kaza, pa nha kaza, pamodi mi N sai mó ki es sta ben ku sedi di dinheru, fin di mês bu ka ta paga, es ta korta-u, bu ta furta lus, é mutu más prubléma, bu sa intende? Agó, ben da un diskulpa, óra ki bu ta pidi diskulpa, signifika ma bu asumi kulpa i bu sa ta pidi un un perdon. Ma au mesmu tenpu dja kulpa otu algen, dexa paranoia, nhos trabadja más txeu, roubu di lus senpri tevi, na mundu interu ten roubu di lus, na mundu interu, ki ta kauza piku di konsumu é otel ku lus furtadu, ki ar kondisionadu ta rabentadu i gentis ta ben ta dexa ar kondisionadu ligadu pa ora ki es volta pa es atxa más fresku. Roubu di lus, primeru roubu di lus ki ta faze Iletra ki un algen ta paga konta ta fla si, ei, 5 kontu di lus i dipôs kel algen ta viaja ta dexa kaza vaziu, ta ta disliga tudu kuza, ta ben 6 mês dipôs ta atxa Konta di lus 40, 50 kontu pamodi estimativa ki é un roubu ki Iletra senpri faze na Kabu Verdi. Iletra senpri da trukis, Iletra senpri ben ku koru, senpri ben ku koru i gosi el sa pasa kulpa pa sidadons. Sidadons ten kulpa sin, ma é ka sufisienti pa ben da kel pani ki dja da li. Nhos ten ki para ku kes koru li senpri, senpri. Primeru, Primeru eru di letra. Ba tilivizon na kuandu da kuandu da kes prublemas es i dadu na telejornal ki nu odja kel otu dia. Ka seria mas fasil bu manda mensajen pa movel pamodi si lus ka sta é mas sertu tilivizon ka sta ta funsiona du ki telemovel. Nhos ranja otus diskulpa. Kada, kada óra nhos ta ben ku un diskulpa i es sénpri ta fika na párti di ken ki sta furta lus, ki sta eradu tanbê. Sta eradu. Sta eradu, é prigu pa saúdi i, infelizmenti, Ora ki ten un zona ki munti algen sa ta furta lus, kes algen ki ta paga lus ta paga mas txeu. Ten kel pontu la. Sin. Ma, ka nhos ben da koru nau. Nos nu sta na pais dizenvolvimentu mediu altu. Nos nu ka divia ten kes prublema la. Ka nu kulpa txuba. Txuba e un fenomenu natural, e ta kontisi anualmenti. Imigrantis senpri ben, imigrantis senpri ben i kel-li inda é épuka baixa di xegada di imigrantis, nen ka nen é ka épuka alta ki é dizenbru ki ta ben imigranti a vontadi, nen é ka janeru ki ta ben imigranti pa bai pa Santa Amaro. Nu para di da diskulpa nu trabadja más txeu. Nu para di da diskulpa nu trabadja más txeu. Pur favor. Sinseramenti propi. Txau gentis. Nhos manda-s un mensajen di karinhu la pamodi. Isso tudo parece um golpe.